Huriani Tuhatta, tapu kama parminggota, tapu jima Tuhatta marhiti bukuede 565, ayat sada sahat rodiopat, daya tulan na jongjong mahita.
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ito di porbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Marulop-ulop tu debata maho, ali sandok tanoon, edehok kamu mahamuliaon ni goarna, marmulia bain hamu puji-pujianna, dok hamu madok debata, tung nasok kaldo aka pabahenamu, binahin ni hinatibul ni gugum, ikom marsobatu ho aka musum. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata para siroha na sumurung, didok hatamdo, ikon manaon hami jalama terap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana Tuhan sangapon, sai parrohai mahami, asa uduk hami tulomo ni roham, jalahot hami dihapor seaon nature, asa toktong makirim dihaheheon dohot dihasangapon sugot, silihonomu tu akana porsea diho. Amen. Mared dehita. Tabegema patik di debata di minggu sadarion, ima sian patik perjolo sahat rodi patik pa opaton. Patik perjolo, ahudo jahoba debatam ninna debatata, dan jadi marakup ahu bahinomu debatam.
patik paduahon. Dang jadi gana ommu jala dang jadi sumanommu manang ahana di banua gijang do na di banua tongau. Rodi na di bagasan aek na di toro ni tano. Yang tunggabe si sobaon manak sioloan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon gor ni debata. Yang soture dalanna. Ayo na uhum na dosogot akan namar sineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamu mapabadiahon ari minggui, dina onom ari ma ulahamu nasa silomu. Alayang go ari papituhoni, ari paredianan ni Jahoba de Batam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak pena mangibati hutam. Adi na onom ari do di toppa de bata, langit dohot tano, dohot lau, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana diari papituhoni. Di bahenido umbahen na di pasu-pasu de bata Jahoba ari pareden nai jala di parbadiai ido sahana atong rak mangidogogo mahita lau mangulahosa. Ale tuhat de bata saya pargugui mahami. Mangulahon na humbar tu batik ni. Amin. Marede hida. Tuhan jojono marsabdo Tato poti ma dosa tatua dopan di debata martang yang mahita. Ali tuhat debata amanami pargugu na suatu dosan para siroha midahami nadangolong. Narodo hami tujulum manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahato do hami tubu jaladang adong hapor siau di bagasan ruanamihan. Saluhu do hami manibil sian akadalammu. Mas segudang do pangalesyon nami di patikmu. Alai ingot mahami ali Tuhan. Ala ni denggan di basam dohot asini roham. Saya unang paingot-ingot akadusa ni haposon nami dohot pangalesyon nami. Saya ingot mahami hombartu asini roham. Dohot denggan di basam ala ni goarmu. Ali Tuhan Yesus. Marpermuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhasan di dosa. Songonodo hatani Tuhan Jahoba. Nunga polahu pasisi akka pangalaw sim songon ombun. Jala songon ombun manorop akka dosam. Semulak mahoto ahu ayahu do si paduaho. Hasanga pemadi debata na digijang. Amin. Mared dehita.
hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion di enesian sada kronika bidu saplonom. Mamuk kamay siyan ayat 20 sahat rodi 30 tajahama masik kasorin. Hamu ali akamar gani akabangso sa leon hamu ma tu Jehovah leon hamu ma tu Jehovah hamuliao dot haguguon. Lehon hamu ma di Jehovah hamuliaon ni guarna buan hamu masih lehonon dungi roma hamu tu adopan ni buhina marsoba mahamu tu Jehovah marpahean na marhadohuan. Royon ma maradopon ibana ali isini sadok tanoon hot ma atong portibion dak tagamon humordit. Ikon marlas niro hama atong akalangin jala marulupulop tanoon jala pa buah-buah hamu ma di tonga-tongan yak kaparbigu Jehovah doraja. Marhasakasak ma lauti rodi isina marulupulok maladangi rodi nasana di sini. Marulupulok madisi sude akahau na ditobak diadopan di Jehovah ay nung ngaro ibana lahom manguhum tanoon. Madok maulea te mahamu di Jehovah ay nabasa do ibana ay rodi saliling nililing na do asini rohanay. Jala dok hamuma tupahi mahami alede batani hatuan nami jala papungu jala palua hami sian akabangso parbigu asa hupuji hami karna bediai jala marhulun puji-pujian ni hami. Pinuji ma Jehovah di batani Israel sian na saingan sahat ro di saliling lilingna jala rim bangsui madok amen. Jala puji-pujian di Jehovah ima sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jalana opiosa. Amen. Mari demahita. Tidak kum maha porsiau tay songon nahina tidak kun nidongat tasaha porsiau disadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan nato mo palangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak i debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria naga begabian siat todi porbadia andorak sohabubuhan ido tuhata natu maon na bernit di panguhuman ni silatus namate terpajal do ibana di hau pinor silang natua tu banua toru dung ditanom namulak mangulu diari patoluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pe mamulak sogot tanok
manghumi halak na mangulu doh namate. Au porsea ton diperbadia, jaladok sada huria nabadia, huria hatopan yakat Kristen akan nabadia, doh dihasani dosa, doh dihatai namandok, mula mangulu dosogo daging halak namate, doh dihanguluan nasura sudah. Amin. Tabigi makor na binuat tonne napiri. Masih satu. Masih satu.
bukan satu atau gimana? Ini cam berapa ya? 3.
Huria nama asa diberita saya selalu. Shalom. Tikting Huria Manang Warta Jemaat Minggu Jubilate tanggal 26 April 2026. Diringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu saat ini. Bagi Bapak Ibu Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, Patibul hamuma Jahoba debatatai, jala marsinggang mahamu tujolo ni si dege-degean ni patna, nabadia do ibana. Tinggikanlah Tuhan Allah kita dan sujudlah menyembah kepada tumpuan kakinya. Kuduslah ia. Mazmur 99 ayat 5. Nama ragam. Sada pelantikan pengurus seksi dohot panitia periode 2026-2020 lalu. Hombar tuaturan peraturan HKBP masohot masa kepengurusan seksi dohot panitia periode 2024-2026. Nunga di Patupa Huria Marhite Dewan pemilihan pengurus seksi periode 2026-2020 lalu. Jala pemilihan pengurus panitia renovasi gereja di Patupa di Minggu Sadarion. Hobartu undangan naung di Pasahat, domutusi di hari Minggu tanggal 3 Mei 2026 naroon di Parmingguon pukul sia 30 wib. Patupaon ma pelantikan pengurus seksi dohot panitia periode nabaru. Marhiteon pinangidoma tu akan natar pilit asarade mandohoti pelantikani. 2. Ibadah harian keluarga. Mulai tanggal 1 Mei 2026 telah diterbitkan buku ibadah harian keluarga HKBP Cijantung. Kepada keluarga yang menginginkan buku tersebut dapat menghubungi Sintuawek masing-masing. Tolu, panitia renovasi gereja. Songo naung ditiktikon di Minggu Nasalpu, di Minggu Sadarion pukul 10 sadawib, maringanan di alaman ni garejata, Patupaondo acara groundbreaking, huhut paborhat tukang laho mamulai ulaun nasida. 4. Apresiasi ruas nama rumur 70 tahun. Hobar tu program pakobasion ni Huria di hari Minggu tanggal 3 Mei 2026 di Parmingguan pukul sia 30 wib. Dung sipul tikting Patupaon ni Huriata do pasaat ulos hatuaon turuas nama rumur 70 tahun ima nama ulang tahun sian tanggal 6 April saat ro di tanggal 3 Mei. Guarna sida boy tabereng di lembar warta. 5. Tikting marbagas. 5 titik sada tikting paduahon. Naing manjalo pasu-pasu marbagas ma Leonardo Aritonang. Anak ni Amang Albert Aritonang, tubuh ni Inang Monika Boru Siaturi, Sian Huta Jalan Guru Seri 2A, nomor 40 Kalisari, Wek 10 Kalisari Sada, Huria HKBP Cijatung. Dohot Orowana, Hanna Jopanti Simbolon, Ruas Naposo HKBP Cijatung, Boru ni Amang Juni Apollo Parluhutan Simbolon, tubuh ni Inang Titik Juari Ningsi Boru Marpaung, Sian Huta Jalan Guru Seri Kalisari Wek 10 Kalisari Sada. Pamasung-asuon di hari Sabtu tanggal 2 Mei 2026 di HKBP Cijatung masuk pukul 8 wib. 5.2 Tikting Paduahon. Naing manjalo pasu-pasu marbagas ma Misael Gary Joy Taruli Simatupang, anak ni Amang Gadda Simatupang Nahinan, tubuh ni Inang Rosdelina Boru Simajuntak, Sian Huta Jalan Bulak Sari nomor 50 RT 14 RW 0 Sia Kalisari Wek Walu Kampung Asam Huria HKBP Cijantung. Dohot Orowana Meliana Sinambela,
boru ni Amang Damianus Sinambela, tubuh ni Inang Erni Boru Nainggolan, Sian Huta Perlanaan, Kabupaten Simalungun, Huria HKBP Perlanaan Resort 50. Pamasumasuon di hari Sabtu, tanggal 2 Mei 2026 di HKBP Cijantung, masuk pukul 10 WIB. Onom ruas namonding. Nunga Jumolo Marujung Ngolu Sian Tonga-Tongata, Inang Emmi Melina Boru Sitorus, umur 44 tahun, Pardi Hutani Amang Gonmi Simanjuntak, na di hari Minggu tanggal 10 sia April 2026. Alamat Jalan Mahakam nomor 80, Ciracas, WEK 15 Ciracas 2. Saya di Pargogoy Tuhatama keluarga na di Bagasan Habot Nirohai, Uhud Tibu Tarapul. Pitu ucapan terima kasih. Marhite Tiktingon, Huria Pasaton Mauliate tu sahalak ruas remaja ni Huriata, Dapin Timothy Edwin Siagian, Sian Wek 12 Sentex Manunggal, Naung Pasaton 1 set bunga altar di Parminggota Sadarion. Songoni matikting namasa di tongotongan ni Huriata, di Bagasan Nasa Mingguon, aka tikting na asing boy mata jaha di lembaran tikting na adong di Hitabe. Saya di pasu-pasu de Batama Hita di Sude Panggul Miton ni Ngoluta. Horas. Tabegi mamusekor ama Saudi.
Mari dinaikkan sebagai nomor 20 ayat Ujungna lasi soma tapapungu pilata katok sada A sada B. Yesus
sonang marohata martang yang mahita. Dame ni debatana sumurung sia saluhut naroha, imana mangaramoti aka ati-ati dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madi hita saluhutna amanginang. Hatani debata nasahat tu hita di minggu ta sadarion ima nanienet sian buku ulaun apostel bidu 2 nama muka sian ayat 22 sahat rodi ayat 20 walu. Tapayuti madi bagas rohata nang dengan atabe hujaha matu hita songonom madi do disi odo hatani Jehova tu hita saluhuna. Hamu aka halak Israel tangi hok kamu mahataon. Di patadapod debatado Tuhamu Yesus nasian Nasareti hinorhon ni hagugoon halongangan dohot tada akan apinatu pani debatata di tonga-tonga muna songon naong binoto munai marhite sia tangan ni naso marpatiki digatukko jala di pusahamu ibana dung dipasahat debata sia tahina nahoti dohot sian pamotuan nahian. Ibana do dipahehe debata dung di har-hari bernikni hamatian. Aidada nahatiopan hamatiani ibana. Ai marhaona tu ibana do padok ni si Daud. Totong do huida tu haki di joloku. Ai di siamuku do ibana asa unang humur dit ahu. Alani las dorohaku jala marolop-olop suaraku dagiku pe maradia do huhut makirim aidang pasobomu diriku di Banuatoru jaladang luasomu nabadiami marnida habusuhon nunga di pabotohoko tuau aka dalan hanguluan gohamu doahu halalas niroha di adopami ido anggo sahakna. Tuhita saluhuna damang dainang dot akadongan na hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Las rohaku jala marolop-olop suaraku. Ima guarni topik ni mingguta di minggu jubilate. Na tongon tabongoti di bagasat tikion. Jala ima amanginang na totong mamakulingi hita. Asa makuling suara ni olop-olop nang suara ni las nirohatai digadup nasa aka pardalanan ningoluta songon akan aporsea hita. Jepek dohonon dang tarsirang ngolu na marlas niroha sian aka na porsea. Nah, adorang sohudu tia manginang. Adorang sohutoruconan jamita hatani debata nasahat tuita di bagasa tikyo sinuku majohita ati boha adong nasing narohaku boha manginang las dorohamuna naro bar minggu hita di bagas tikyon hucatat ate hucatat doon las dorohamuna manginang molo rap hita di bagasa tikyo rak mamuji tuhata nang rak mamuji di bagasan parediota nang rap manangi hokata di debata na tongo di bagasa tikyon na disurira ko tuhita di bagasa tikyon muliate ma di tuhata ayat 22 1 ayat 22 luon kejang don jadi alalas dorohamuna tong las marawat tong payutiu jami taon nate tahu cima jote nah amanginang mololas dorohata narap pita marsaur di bagasa tikyon di parmingguata las rohata margareza rap doa kadongata nang akabagasta nang keluargata. Atong sada na boy berengota sian las ni rohata ya manginang sapala nang las rohata tabongoti parmingguata di bagasa tikyon. So tung lupa hamuna manginang mamuji-muji tuhata di ganup akka partikiata di tuhatai. So tung lupa hamuna manginang laho marlas ni roha hita totong disalut akka. Haborhata ninguluta manang songod dia pe kondisita jala na parpudia manginang so tung lupa hamu tuak kapadita muna teh di huriat tahun molo las rohamuna togio kamu manang tu dia asal ma akan hasonanga do akan tabu rade pe hami majowa kadongata nasing
Nah, amang inang ima perbuai nilas ni rohan ya kana porsea. Dang taralang jala dang tarabatan. Sadok manang songod dia pe kondisi na adong diduru di balian nang di jolona. Las ni rohaido di patu jolo ibana. Ala las ni rohan ya kana porsea dada na binua sianaka na diduru on. Dada na nito tuhon yaka na di balian disudiakan na ni dapokna diaka panggulauna. Ala las ni rohan ya kana porsea imalas ni rohan atau tong dihilalai bana do. Na tarojar siya bagas rohana, na debatado, na mangula, asa boy minar boy nai, asa boy minar pardopahan nai, asa boy rak mekel doha kadongan na, asa boy rak mekel doha sude akapoparan na. Adang tabu amang inang jonok udul doa kadongan na seholan murhim boy nai. Tah doamu amang inang molo saya murhim boy kuturus padu-padu doa padamu. Daw kan, so isa suruhanmu untuk terhato pipa bida me amang. Saya hol namurhim du terus pedite na musay kan repot. Hami pe repot de kopi da musay. Nah, amang inang bere kita mak. Molo tahilalado songod dia balganilas nerohata songod nakana porsea hita atong las marohata molo di luas debata do be hita boy rak mekel do akadongata. Unang terjuk rohata molo saya holan na mekel dongata te. Las rohata molo mekel dongata, nang tertahah-tahah tahe, wah ada mata hera soalnya pikirin nang kan, ibada do na mekel gabita na jut, jalan namangi hu musia manginang berengota mak, molo dong akadongata na mekel, las marohata disi, ala di bagasa situasi nata dopi do akan natala dalan di bagasa tikyon, haru mekel pe jolma ngapala ekol luluan na tuaka, dalan nadao do tuaka totonan nadao. Haruneng mekel, iko gararon na jolma sabui bibani bade dirina mekel. Haru mekel pe amang inang di zaman nuaingo ngamaol. Haru mekel pe nga susah jala haru tangis pe iko disabunian. Songoni musuh amang inang. Molo tabodo ekel tai rapdot akadongat tai disima jupang dihita. Akalas ni rohai natongo debata nama karikoton asamarlas ni rohai tarap dot akadongata ai bahaya do amang inang molo suarong dongan rak mekel ai bahaya do amang inang molo suarong dongan buy togiono to rak mekel jala lebih bahaya do molo arong dongan saya holan HP ne gabe di parekeli ape arong dongan nekator manang arong dongan dan asing lebuna haulan HP nei terus si parekeli salah nasi. Nah, amang inang dingoluta sinuaingon sadar dohita godang akatotangan nama baik gabe sumurut gabe maul hita marlas niroha rap dohot akadongan nang keluarga ta. Apalagi dihamununa amang inang akan tua-tua nami ate. Perasaata tung maca sikok dongoluan molo saut jala gabe sudiaka yana kota manang buruta nang akapo parata. Imalas ni rohana sumurung dihita parasata te nang pangiduata. Jala diaka sudut nau poso las ni rohana na sumikop ima molo salam martabataba ka gajina dohot aka karir nang karejona. Jala hajol maut tadi. Jala disido bakko dihita jolma. Jala di ngoluta sinuaingau diuruti musuh manginang sadar dohita bahwa kemajuan zaman ini sering mendikte kita. Kemajuan zaman ini sering kali mendikte kita bahwa kebahagiaan itu hanya bergantung kepada apa yang kita miliki dan apa yang tidak dimiliki. Apa yang kita capai dan apa yang masih harus terus dicapai. Apa yang masih kita perjuangkan dan apa yang mungkin gagal dengan semua yang sudah kita usahakan. Dunia ini selalu memamerkan dengan kesadaran bahwa kita sering didikte dalam sebuah kebiasaan atau sistem bahwa kebahagiaan itu letaknya kepada apa yang kita pamerkan. Oh mamang inang, di sodo petar borot tita manginang jut-jutan. Jala olo do sipata kana porsiai pe maol maralo sudiaka situasi nasi songonon. Hal ini menciptakan hati kita mudah lelah.
Gabe loja sadiri hita mula karejo mula siak kator ngaloja ujung-ujung na gabe maol makatatai dot aka keluarga nang ya nakot tapi buat ulaumu paluas joau manoto sadiri gabe songoni matong hita sadiri mabdiri taloja jala loja pikirata ala sai tarihutok kita lawan mengejar standar yang tidak akan pernah habisnya selama kita ada di dunia ini amanginang. Alesada na boy berengota manginang na diturbuko di hatahod do hita nama dok. Sukacita yang dimaksudkan oleh Petrus adalah sukacita yang bukan tergantung kepada situasi yang ada di luar diri kita. Jala berengota muse uduk na manginang jamita na di jamitahon ni si Petrus diturbukon ima na nenek nasian buku pesalmen 10 onom di padan Narobi. Jalan nungga di baritaho di si taringot tu boa-boa asa diaraho sudia kahalak jauh di natongon marpungu songo sada punguan nabolon di tiki laos di sima jongjong si Petrus majamitahon asa lao manungguli rohani kahalak jauh dia kadongan nasawang soi asa tarbetahon nasida manungguli rohana marningot Yesus Kristus ido anak ni debata Yesus Kristus ido Mesias nang patuduhot tada habalgaon huaso hagugoon disalhu na akahalongangan nang pinatupana ubahen ati tung ikon patik Yesus mate di hau pinarsilang alai uduk na manginang mula mangolu do Yesus di haheon na hehe do Yesus sian hamatiani jaladang tartiup jaladang tarbodut hamatiani Yesus ala ibana do debata sadiri hataridaon ni debata sadiri penjelmaan dari Allah sendiri di dalamnya dia dan Allah bertindak lau patuduho namanginang bahwa kebangkitan Yesus membuktikan kita semua adalah milik Allah. Kita semua adalah umat yang dikasihi Allah. Kita sudah ditebus. Sehingga identitas kita manginang sudah menjadi manusia yang baru. Gabe jolma naung dipai baru debata, jalan naung dipahehe rap di bagasan. Haheheoni Tuhatta Yesus Kristusi. Untuk menjadi orang yang disenangi amanginang, untuk menjadi orang yang dihormati dan dihargai dalam kehidupan kita sehari-hari, sebenarnya kita tidak perlu lagi amang untuk mencari validasi. Tidak perlu lagi kita untuk mencari atau membuat pertunjukan-pertunjukan dalam panggung media sosial kita supaya pengikut-pengikut kita bisa banyak melike kita, bisa banyak mensubscribe kita. Tidak demikian amanginang, sekalipun itu penting. Karena apa? Karena kita sudah mendapat persetujuan tertinggi dari Allah melalui Yesus Kristus bahwa kita adalah umat yang telah dibaharui, yang telah memiliki hidup yang baru. Kita diberi kesempatan oleh pertobatan dalam mengecap dan menikmati songo dia hinatabo doho inatong gini haluaon naung dipatuduho Yesus di bagasan huaso haheona. Kristus bangkit dan menang amanginang atas maut dan atas kegelapan. Ini menjadi jaminan bagi kita bahwa tidak ada kuasa apapun di langit maupun di bumi ini yang dapat memisahkan kita dari kasih Allah. Sekalipun kita masih ada di dunia ini. Nah, amanginang odolas ni rohani si Daud songon na di pataridahon di ayat 26 diturbukon. Odolas ni rohana mangojar dohon na di hatahon ni si Daud di buku Pesalmen bidu 10 onom. Jala odo na di dok na manginang. Ala ni las do rohaku jala marolop-olop suaraku dagiku pemaradia do huhut makirim ninna. Pengharapan akan kebangkitan Kristus sebagai Mesias itulah yang membuat Daud tetap kokoh. Dia tetap dapat kuat menghadapi segala kesulitan apapun yang dia hadapi di dalam kehidupannya manginang. Sebagai manusia, dia sadar semua kesulitan itu berat. Tantangan-tantangan dan pergumulan itu sangat mengusik kebahagiaannya. Alai, dilehot dogo tu ibana marhite,
las ni rohana. Jala gumorang do di patu jolo ibana las ni rohana isian aka arsa ni rohana. Sehingga kondisi apapun yang terjadi dalam hidupnya, Daud tetap mampu selalu bersuka cita dan Daud tetap mampu bersorak-sorai. Marolop-olop jala marlas ni roha si Daud. Ido na di jamita honi si Petrus di turpuk namanginang, di turpuk jamita nasaha tong tuhita, di parmingguat ta di bagasati kion. Amanginang molo tungpe adong di hita na tongod di bagasati kion, na ikon mekel di sihapataran, alay tangis di sahabunion, alaniaka pojok ni persoalan parabiton parianak ko parhepengon, hahipason parkarejuan, nang aka parsaoran, dot diaka diduru nang dibalian amanginang, manang so dia pe kondisi ni, taingo mamanginang. Holong dorohani Tuhani dihita. Totong dope mian ibana madapotok kita. Asa unang pojok ni pikiratai mabahe gabe magolas ni rohata maka porsiai tuhata naung hehe panguluhok kita. Jala taingo mamanginang totong do dipatuduhot debata diri na nama johok kita di bagasatikyon nama dok. So tung lupa hamu hamanginang, so tung lupa hita mekel, so tung lupa hita manginang marlas ni roha na mangulon alani sudia ka rosok niaka ulaw non. So tung lupa hita rak masagihon las ni roha ta itu akadongata na asing nang keluarga ta. So tung lupa hita menebarkan senyuman kepada saudara-saudara kita. Asa totong mamanginang tahari koton ngulu na marlas ni roha siala Tuhan isa diri pe amanginang di botol do jala di parrohao do hinariko ni las ni rohai ala di botol Tuhan isa diri do amanginang songo dia situasi-situasi nanta adobi di nguluta si ganupari na totong jumojotan na totong lebih seringan mabaik kita muruk kecewa geram jala jod mabahe gabe marsak kita. Kebanyakan situasi-situasi dalam hidup ini membuat kita sedih. Ido na di parohod debata manginang tuhita. Asa tahari kotol las ni rohai di nguluta. Dan hidup bersuka cita itu bukan pilihan manginang, tetapi ini adalah kewajiban. Sadok manangisi akan aporosea na maka tidak kod dirina songon aka halak Kristen. Dang tersirang nguluna siyan aka las ni roha, oti manang gudang las ni roha dotong guarnei. Dan itu adalah kewajiban dalam situasi suka maupun duka. Ngulu namar las ni roha totua manginang dada soal kuantitas. Bukan soal banyaknya. Dangsa dia talak ni ekel nei. Dangsa dia balga ni ekel nei. Jala dangsa dia gorang akan mekeli. Jala dangsa dia murah maolna na mekeli di ngulut tahun. Bukan soal kuantitas amanginang. Ay subui pemekel tong dosala. Pagudaku pemekel tong dosala. Jadi serba salah do itu memang. Nah, sukacita itu adalah soal kualitas amanginang. Di mana kita dipanggil untuk mampu menyadari dan menghidupi bahwa Yesus adalah sumber kehidupan kita. Debatado haroro nilas ni rohata na manguluo dang arong siya na asing. Ati pe say dialito portibio rohatay asa say di lalapi hita maralas ni roha hinoron niaka na diduruon na ditanoon. Tayo nga mamanginang argado las ni rohai. Dang tartuor las ni roha na siya Tuhani. Manang sa dia gorang pe akasinamo ta. Jala say na makorhod dolas ni rohai tungulo na dinggad di hita sama hita nang diaka nguluta rap do akan asing na mabaik kita gabe gajang umurta. Jala totong sehat pamatang tahun daw siya naka panahit-nahit. Sebab hati yang gembira adalah obat yang paling mujarab ninna. So tungjuk rohata tormohrim buhita mularong pe napilit na binay nidongan. Molo tung peadong na hurang didongan. So tung mago binain yaka na binay nidongan ni nang akan najut na di roha na binay nidongan ni las ni roha tay ekil tay. Sado ikon las do roha ta torus ayarga doi di leo debata tu hita. Asa boy las roha ta manginang tentu inilah sukacita yang pasti akan membuat kita tetap kuat dan tidak mudah putus asa dan bahkan semakin giat untuk percaya meskipun
keadaan kita silih berganti, atau bahkan keadaan kita bisa sedang dalam keadaan kritis. Karena sukacita itu senantiasa akan menyadarkan kita amanginang kepada Tuhan, bukan kepada keadaan di dalam hidup kita. Atau ngasa jupang las ni roha dihita, taleho marohata totong ringgas tumangihon hatani tu hatai. Jala tapasunggulo madiritao namanginang, aka saluhuna naung dipangulu debata di bagasan haheon ni Yesus Kristus, asa haheon ni Tuhan Yesus Kristus ido hagugoon nang mual ni las ni rohata. Amin martang yang mahita. Mauliate ma di pasar rohanami di hoale Tuhan debata para si rohanunga di lehoko tuhami. Sada tada halongangan na bulun. Sada tada halongangan na balga ale Tuhan marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus naso di luaso di budut di tiup hamatiani. Di sido ale Tuhan mual ni dohot haroro nilas rohanami na manguluon. Ati perikot akan asing na ditanoon, songon pendukung di ngulu-ngulu nami siganupari, alay, di pasikopodo las ni rohanami marhiti, naung di patuduho ko Jesus Kristus, songon arta na umarga, dot hamoraw na sumurong di hami, di bagasan hayon na, naung panguluho kami mula musele Tuhan di bagasan kesempatan na arga, gabe jolma na baru hami ali Tuhan, tongon di adopamu, nang dinuaing, nang diari marsogot pele Tuhan. Jala ido jaminan na nilehomu Tuhan mili Tuhan paingot kami hina arga ningulu nami songon naung tinobusmu marite Tuhan Yesus Kristus na totong manopo tami ganup pari ganup tiki dohot di ganup inganan asa ido le Tuhan nama bubu nasa ganggu ni roha dohot nasa aka holso dohot aka biar na jot ale Tuhan naing maling sehot dohot naing pamagohol las ni roha nami di pardalan ningulu namion. Atong Tuhan marlas ni roha mahami jala marolop olok masuara nami Tuhan. Jala tangiho jala oloy male Tuhan akka elek-elek ng pangiduan nami. Asa marhite pangiduan dohot tangiang nami le Tuhan. Manang haruhurang sikop pehami ale Tuhan mangidohon. Ho maali Tuhan na pasikopon. Posdorohan nami, di hodong ulu nami, jalanunga di radeho ko ali Tuhan saluhuna. Asa boy butonga kami ali Tuhan marhite asni rohami. Pasu-pasu ramatomu ali Tuhan saluhuna karuasmu na kami sudia kana makobas di huriamon. Jalaunang lupa hami ali Tuhan marlas ni roha mamuji-muji pasang apogwarmu. Aido natongo di pangidoho ko siya kami. Jala totong lehot di hami saluhuna ali Tuhan. Gajang ni umur las ni roha toka kapanait-nait laos maluma akan amarsahit ali Tuhan marhite las ni roha nang marhite pakirimon na di bagasan huwaso dot asin rohami na totong di pangidohon ya kadongan nami ali Tuhan. Jalaho ali Tuhan na patiro sudiaka las ni roha nami marhite sudiaka na ningulani tangan nami majadi matuhan. Jala marbunga-bunga tangan nami, jala dapota las ni roha kanauli mahamili Tuhan. Marhite tangiang dohot sude halu jauh nami di nama cari, di harian, di manogo nang dimorngi pele Tuhan sadok di tanganmu do aka pasu-pasu perdagingon dohot di lehoko do tuhami Tuhan pasu-pasu nang partodion. Asa gumudang roha nami madok moliati di ho Tuhan, ai hodo debata haroroni las ni roha nami. Jala hodo mual ni saluhna na paroon akan aduminggan asa lam taba ulining ulu nami di adopamu nang buy gabe habaron ni pasu-pasu hamile Tuhan madadopok keluarga huriam nang aka dongan nami di humaliang. Omal Tuhan tangiang nami aledang lupa hami mangidohon ale Tuhan totong ramotomu hami di saluhna. Jala leho male Tuhan taba-taba nilas ni roha di akadongan nami. Natongon marlas ni roha di ulang tahun pernikahan dan ulang tahun kelahiran. Asa disima le Tuhan hapehan nilas ni rohana. Hodo le Tuhan namarna punah ngulu nang umur nang sude aka sakak nadinggan di aka nahu parsita hami di ngulu nami ganup marsada-sada. Saya patulus jala patiur le Tuhan proses pembangunan manang renovasi huria mali Tuhan HKBP Cijantungon marhite sudia ka panitia nang sudia hami aka ruas menang hami aka parhaladom asa di bagasan rimnitahi hami de Tuhan ido hagugood di hami marhite ha porsion nami jala pos roha nami hodo le Tuhan mual ni saluhna nang paradeon akan narikoti asa tiur sude ale Tuhan jala boy reta denggan ale Tuhan sude proses renovasi ni huriamon tau gabe inganan habaoron
nihatam laho pasahato mutu hami asalam tabba bohal nami tang haporsion nami nang totong marlas niro hami di salu na marhite pasu-pasum nan nilehomu di bagasan hatam. Imale Tuhan pangidon nami mauliate madiho Tuhan mangasahon Yesus Kristus Tuhan si hokok ngolu nami martangia kami tuho. Amin. Tapuji ma tuhata marede mahita sian buku ede nomor 435 ayat sada dohot udukna huhut papungu pelian.
Tuhan Yesus Tuhanku, oleh nama Gajariau, Arman Marwas Seroau, Sonang Lebih, Tuhan Yesus Tuhanku. Beta jongjong. Tatang yakoma peleata nang tapasaha tu debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo harorowan di saluhu silehon-lehon na dingga dohok nasa ulibasa na mauliutus. Hupasaha tami ma siana nilehon mi tu hami pelean nami tuho. Sejalo megabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti, asa huparhasia kami peleanon pati buluhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohok di Portivion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, saya binarbadia magwarmu, saya roh maharajaumu, saya saut malomon ni roham di Banua Tongos, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluas siapari, se sama dosa nami songon panasa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Atong mulak mahamu di bagas hadame, jalau hamuma pasu-pasu nasian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana bidaho. Di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaro madamena tu todim. Amin.
Amin.